inches punya speaker, full range speaker. But it sounded good bro. Puas hati. Usha, OMNI Beyond aku memang recommend gila untuk korang try. Aku dah tak tahu nak stress nak recommend kat korang macam mana. Memang kena lah, beli lah. OMNI Beyond memang power gila, memang berbaloi gila. Peminat-peminat audio sistem kereta, saya ingin memperkenalkan satu jenis produk yang tidak akan mengecewakan anda. Produk itu bernama OMNI Beyond. Saya baru saja memakainya dan memang jelas tidak akan mengecewakan. Percayalah, anda pasti akan puas hati. OMNI Beyond 2-inch full range speaker, and I definitely can say it's worth the money that I spent. OMNI Beyond memang terbaik. Beyond ni memang terbaik. Ini dia punya kotak. So OMNI Beyond ni memang terbaik lah bos. OMNI Beyond memang terbaik. OMNI Beyond. And I basically can say it's the best thing I've done for my car. Performance is really good. The vocal is really clear. My recommendation is a must get for your car. Highly recommended. Thank you. OMNI Beyond, speaker dia best sangat-sangat. So korang kalau nak sure korang semua akan puas hati sebab sounds dia dengar sangat-sangat clear and kuat. Korang boleh siap menari-menari kat dalam kereta, okay? OMNI memang Beyond speakers. These are good speakers. 真的是非常不错，而且价钱也不会很贵，绝对是可以在接受的范围里面。你要很满意嘛，装了很满意嘛，老板。非常满意。哦。非常满意。只要你装了这套488的2寸喇叭你觉得值得吗？哦，非常值得，这个非常值得。哦，非常值得啊。OK， 好。这个488你花了，你觉得值得吗？值得啦，这个真的值得啦。老板，我想问你啊，你装了这个效果满意吗？满意啊，很满意，它的声音很轻很clear。你觉得你花这个388觉得值得吗？值得哦，真的值得，值得啊。就我是觉得蛮不错的，希望你们可以试试看。OMNI Beyond memang terbaik. OMNI Beyond memang